Gendarmerie ngarikuwa na, ngarikuwa na Nations Unies. Oui, bonjour à tous les médias, ORTC. Donc, il s'agit d'une manifestation organisée par les organisations de la société civile, notamment le comité mahorais, lequel comité a été joint par plusieurs organisations. De quoi s'agissait-il ? Il s'agissait d'une revendication que j'estime légitime, notamment le refus et la contestation d'installer une base militaire navale ou aérienne, peu importe, dans l'île comorienne de Mayotte. Donc, il s'agit d'une revendication ultra légitime que, en ma qualité d'élu de la nation, élu du peuple, j'ai jugé utile à me joindre à cette manifestation. Deuxième point, le Mayotte, dans la commission de l'océan Indien qui est réfutée par la Oui, oui, je souscris la position du gouvernement du président Azali et tous les citoyens comoriens qui refusent une telle adhésion. Pour la simple raison, c'est que si jamais l'île de Mayotte fait partie d'une organisation internationale ou régionale, cela suppose que l'État comorien a abdiqué ou a rejeté complètement ou a cessé de revendiquer l'île comorienne de Mayotte. Donc il n'est pas question, il n'est pas question, en ma qualité de toute façon d'ancien président de la COI, d'accepter qu'une organisation comorienne puisse avoir une entité autonome à l'intérieur de cette organisation. Donc pour nous, l'adhésion de Mayotte dans la COI, tout comme dans d'autres organisations internationales dans lesquelles nous y sommes, donc les Comores doivent poser leur veto, puisque la charte qui fait fonctionner la COI nécessite l'approbation de tous les pays membres de la COI. Donc les Comores ont toute l'attitude juridique et diplomatique de s'opposer à toute adhésion de Mayotte dans la COI. Un courrier va être déposé au siège des Nations Unies. Est-ce qu'on peut connaître le contenu de cette missive ? Je ne fais pas partie des rédacteurs, mais j'estime que tout ce qui va être déposé, c'est ce qui a été discuté au cours de cette réunion. Merci. Huhantsi ze ndrongoo ndro leo, uzihantsi ndro hauka hutowa ze solution za lazimu ridjuwe rifutane kartu sina ye Farantsa. Ze solution zila ngozi maintenir. Oui, zinu tsi solution imaginaire. Imaginaire. Ziko utrungwa. Sha zinu tsi solution ziko uji imposer dans la pratique d'une situation hama nda yinu. Ngoelewa ukaya ngasina maha 50 ya mahadisi ndasi ne mzungu. Halafu, ulemevu wahatru si wa Komori ndo tsunambe mzungu mwandzani watru. E mzungu notre premier partenaire. Ah, oui, partenaire. Izo pia, zo tsi ndrabo. Sha iyo ketsuziya ya ukaya, ririvandike sisi wana wa Komori, zihaki za ntsi yahatru. Ngono mashababi ya mada wanu, wakati ikao zihaki zitimu harumwa entsi yahatru, ushababi ngodjo kando. Donc, leo ye solution ngiyo ya uka, raliso haraya misanda ya ndrabo ya kiankiba. Hauka iyo nde ri enfoncer, iyo nde rirenda unayo. Nde ila ukaya ngurihadayo, ya uka ngurifanyilio misanda, na pvale misanda ila, ngeri tsini ya mfaraka, hauka ngudjuo ukaya enge msanda wa Mfarantsa ho nde santsi, udjo kariba tsa uhahale. Nungu ono kakapvya paro kantsini, hama nde makati yanu. Yapvo ketsu ladhimu mndru gouvernance yakubali ukaya owazungu wala ngwaritsaha ndrongoo ndjema. Ngeladhimu rifute mikataba hama nde ili Maurice yakayafanya. Maurice pvuyaona ukaya harenge ye indépendance maha 100, katsushinda ya avance, haziya emikataba ya misanda yahe ne Mngereza ne Farantsa. Donc, iyo nde kautsongeza wa nde usoni. Ndapvo ka wawaza heze nvu zahao, ngaridjo ufa handza, ngaridjo amba ka ngaridjo utabiha. Sha haina wakati ikao haina Mkomori ngudjuo ukaya, kana uyenshi kakadjadisa, yapvo ndo katondro nde usoni. Sha eya pvili, nde ila ukaya, wandru waharaye ye mahadisi ya ntsi na ntsi, yau yahisa. Yani, omshirikiano, yani, omshirikiano rifutu. Lazima wandru internationaliser. C'est-à-dire wandru internationaliser. Ewa, yapvo ngamwendo mparo. Ok, merci, merci. Merci. Wana nema mercenaires. Naam, naam. Wazee wanyu sindera wana nema mercenaires. Front Démocratique. Swala lilo kalidjavumbulwa bala. Apvo ngoshiyo. Amdjuwe tarehi iyo. Na ye bwana iyo. Ye Front Démocratique ndiya wana nema mercenaires. Randisa rangu 75. Ye apvaha udjwandza ndo wafanye, apvaha. Zo radjohandza. Alitsi amba bala. Upande wa tarehi, riwaswili daraja, ritsambaza sine Mfarantsa. Upande wa tarehi. Ani ritsambaze namnadje? Mkupe. Ani si wahandju menga namba onge lazima rimfungie ze valise yende za. Nde namna iyo, ko pvanu upande wa tarehi umalani pia akaya, ze tarehi zihanda. Sisi leo, wandisa riwaswili wa tsadjusi wa Komori. Tsadjuma mlima, zimbana zatru naye. Waswili daraja pvokao, rimtsise pvokao, no kaishiya karimfia. Umwandzo atsidjo mvukisha. Yo nde mana pvokao, si wasaya, ngarishilo wananyasi watondolane ma mercenaires. Ngarishila mndru dja Mustafa Said Shehi, ze mbuliyo ya hondana nizo. Epvenge ngarishukuriya wo mpontsi unu, ya hudjama unu, haukaya, unu, wo ribela marunda. Epvenge apvo ngarongozo wana hayi, atru, mbani ukapvandika mabani hayo, wakati raka wana nizimbwa msiru za Bob Dylan. Hamutasori nende zisana kanzana ile. Nukanga si pvanu, e bwana inu ngarendeloni iyo, e Front Démocratique, ya utsanganya masiwa hatru, pvanu hata wananyasi wa Maore wakandza wadje takotsonda nafasi. Marahaba mendji. Asante, marahaba. Nganya mashababi mwandzo mrenge mrongo? Ha? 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 Ndo wana ne Farantsa. Ha? Ha? Ngwandzo wambe mbaba? Ah, bismillah. Amba izo waelewa. Hata watso udjua urongowa ngwandzo warongowe, wambe ze ndrongo. Mashallah, wa. Yo alama yonesa, donc, wana mahoza yao, wao. Kutsina nkabwa. Kutsina nguo, kutsina nkabwa. Apvo ngaridjo hundra solution lelo. Hein? Donc, yo ngapvo solution djo tolwa lelo. Ya, ha. Nge hamba ze ndrongo swafi wandru waishiye. Mahoza, ngamwona mahoza, ngono se mahoza yahe. Ewa rimbahize, rimbahize, rimtowe, rimbahize. Ende zahe. Ya. Ngamwonao zi habari za lelo, ha? Ngamwonao zi habari za lelo zisa zindrini. Zisa zireng, pvanu koli ngasi wa, harumwa entsa yaho mnara swafi. Inde ntsa yaho mnara ye za lelo. Na apvo ngapvo wandru walo pvanu ntsi dju, warongowao, watsatsaya walo malahoni iho, no mobiro iho. Sa wanu. Rimbahize. Wandzo rimbahize ambassadeur, yani. Ya ambassadeur yabahiziwa, kamkate. Hata ila fedha kaniyo haishililia. Ah, oui, ni sahi. Ngarandzo dola mba hindru. Ngarandzo dola mba hindru. Kure. Ze nkudi zinu zitolwa. Ntsi haki, tsi haki ze nkudi zinu. Ah, eza lelo, kamido kana zo hamba eza lelo. Weyi ngunrongoleyo, weyi ngunrongoleyo. Ngamwonao, ha? Ze nkudi zinu. Tsi haki. Ah, lelo. Lelo, tselele ati. Zihundru mndru nguzambo. Mashallah. Nge ntsina zindji za umwambiani, katsiduka ya pvanu ngaridjihundrao. Wo shiwandza sha ho huru, ridungu ye majadiliano baina ya Maître Mzimba na dhwamana wahe, dhwamana mzamani wahe Front Démocratique, mwishi ya hali kadhalika, e mwanantsi woyi, e namna yalona utungu yadjwandza yadjitamke, lakini hakauyeleza ha he ze gestes zahahe, ili wandru watanabahi, ya uka ngena utukivu ne Mfarantsa. Marahaba.